فصل في اسمه ولقبه تقدمت الإشارة إلى ذلك قال ابن كثير اتَّفَقُوا على أن اسمه عبد الله ابن عثمان إلا ما روى ابن سعد أن ابن سيرين أن اسمه عتيق والصحيح أنه لقبه أبو بلمدة دا أبو بكر صدقني كي اسمه ولقبه جلال دنسويتي. isminlə laqim toğğurluq məlum ə, məlumatla başda deyilib öt də dey. şunaqdı mə İbn Kesir rəhmətullahəlin şunaq deyi. Bütün ulemalar ittifaq deyir bu kişinin ismi Abdullah ibn Osmandır. Yəni Əbu Bəkr Sıddıqın ismi Abdullah ibn Osmandır. Lakin İbn Saad İbn Sirindən riwayat qılınıcsa bunun ismini Atiq deyi. Toğğursa Atiq olsa bu kişinin hurmat nomidir laqmidir e, ibn sad Sa degan e, islom tarixidagi eng katta buyuk tarixshunaslarniki biri abu adam hejriya ikki yuz o'ttizinchi yillari dunyodan ketgan bu bun mashhur tarixchi bu at tabaqot nomli kitobi bor odamnikinomli kitabi bortarimi bayon qilingan Andə nimdə bu Ətiq namını alıb, qaysı can, qaysı vaxtda bu hürmətnamə verilgan? Yəni bu qaçan bu kişini biz Ətiq dep atalğan İslam tarixində. Ya bunun səbəbi nə o? E, digə məsələdə ulmalar arasında xil-xil görüşlər bu lob. E, Bəzən də bu özünə aytığı yoruq nuranı boğaçqı Ətiq dep atalğan, çiraylıq boğaçqı depdir. Bununla ism-i Saad Ahmad ibn Hanbal, ibn, ibn Ma'in ve onlardan başka alımlar. İbn-i Ma'in belki Yahya İbn-i Ma'in Bu muhadis alımlarının iki biri. Lekin Ebu Nuaym, Fazl ibn Dekin degen adam, bu adam herkanda bir yakışılıkta avval yakışılık kıldığan, yani birinci bu oğazka bunu etik tep atıgan buluşu mümkün. Tep mandamı

Әл-Имам Табрани Касим ибн Мухаммадтың риwayat Bu бу киши Айша разияллаһ soraptı. хатын сорапты. Айша Абу Бакр Сиддыкның ке кызы. Абу Бакрның исме хакында сүвол сорағандан кин Айша дептү ки: "Татамның исме Абдулла" деп. Ундакы кишлә әтек деп атай дигән го

Нем үшін Әбу Бәкір Сыдықны әтіқ тәп атаймас, аталған, десе, онысы туғысылан балыс тоқтымайды ке. Шын ола Әбу Бәкір Сыдықны тұққа вақтыда оны бәйтіллағы үзлендіріп тұрып мұндақ деген ке. Е, Алла бұны өлімдің азат қиған, өлімдің құтқазған, оны маңа бір бәқшенді қылып, бәген, соғы қылып, бәген деген дейді.

imom tabroniy rahmatulloh alay ibn abbosdin rivoyat qilinishicha ibn abbos mundoq degan abu bakr siddiq atiq deb ataldi de. uning аtаldi uнiн uzi chiroйлы yorib тurdуgaн bo'g'ocqа degan lekin ibn asakir hamda oyshadin rivoyat qilgan bir so'zda мыndаq degan abu bakrning ismi bo'lsa oilasi uni abdulla deb atagan Lakin etiq degen hörmət laqam bu özün əsl üz isminin etiq namı gəlib gələn deyir. Yəni bir sözdə lakin peyğəmbərimiz onu etiq deyib adatğan deyir. Yəni etiqin mənası əslin azad kılınğan degen məzmunda. Əbu Ya'la degen alim özün Mustad namlı kitabında və İbn Said degen alim ve hakim diyen alımlarının rivayet kılınışça bunu ne hakim üzü sehi deyip bu hadisini. Bu Ayşe rivayet kılıp mundak ki. Ayşe dedi ki Allah'ın namülen ile kesem. Ben bir günü uyumdu tutsam Peygamber aleyhisselam ve sahabeler uyunun peşayvında idi. man bilan олардың арасында бір пaрdаi деdі bір то'сан bада tuыqsiz abу бaкрi kel qoldi payg'ambarimiz shu vaqtda shundoq degan dedi davzaxdan ozod qilingan bir kishiga qarmoqchi bo'lsangar yo qoraшhdan xursand bo'lsana abu бaкр қарon dedi yoki bir kіshi дәузахтaн ozod қылынған bir kіshigе қарашnы yаxshы кө'рrсa Abu Bekir Qarsun diye. Şunu olan, bunun atanısı atıgan Abdullah isimden, bunun etik nami şunu olan tarap taraf umumluşuk etken ede dedi. Belki yukarı karıştırdığın şey en doğru boğan sahih karış muşu boz gerek. Hem İmam Tirmizi ve Hakim Ayşe'den rivayet kılgan bir hadiste mundaq degen. Abu Bakr, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuru kirgen idi. Peygamberimiz dedi ki, ey Abu Bakr, sen Allah'ın devzahtın azat kılgan kulü dedi. De. Şu gündüm başla bu kişine atik deyip atıgan. Yani azat gerde deyip atıgan dedi. Demek ki, mavi en sahi rivayetken. Lekin, Bezzar ve Tabrani senet yani hadisinin rivayet kılıçlarının senetini ayeti. Yakışı bu oğlan senetlerine rivayet kılıp, Abdullah ibn Zubayr'dan mıdak diken. Bu Abdullah ibn Zubayr kim o? Bu mu? Abu Bakr Sıdık'ın ki nevrisi. Yani kızı Esma'nın oğlu oldu. Demek bu mu rivayet rivayet kılıyorlar. Yani Abu Bakr Sıdık'ın ki cemaati o ailesi rivayet kılıyorlar. Demek bu karak en güçlük sahilikini ifade edildi. Dedi ki, Buvam Abu Bakr'ın ismi Abdullah idi. Uni Peygamber aleyhissalatü vesselam sen Allah'ın devzahtın azat kılan kulu sen degen sözdün başlap dadam çoğun babam etik tep atalgan dedi. Hoş. Yukarı karayışlar açı da e, bunun yani devzahtın azat bir e, yani bu Peygamberimiz tarafından verilgen bir hürmet, Bu karayışmışken

Bu kişi Peygamberim Aleyhisselatü Vesselam ne midin haber bese Resulullah'ın sözüne işkilenmesin testiklap yani tizdin şu sözge işkilenmeyi testiklap açıqa bunu siddiq tep de atalgan diye. Siddiq hem de ayet rast diyen bu hem i̇bn Hem de İbni İshak İbni İbn deyişçe İbni İshak diyen kim olsak bu mu? Bütün şu Peygamberimizin ki hayatı münasvetlik usiyra nabaviyada butun olimlarning ustozi peshvosi bo'ladi har qanday h rasulullohni tarjimolini yozgan kishilar ibn isroq murojaat qilmay turib rasulullohni yozib ola olmaydi. demak bu butun tarixchilarni pi bo'adi bu, bu hasanul Basridin va qotodadin rivoyat qilinishicha bu siddiq nomi isrok kunisi etigandalam mashhur bo'lib ketgan dedi.

достығым де ұста дейді ол деген болсам рас деп жауап берді шүнің орнына бұны сиддық деп нам аталған Әмді хакімнің мустадрак намлық кітабында риуаят қылынышыча хакімі айша разиаллаху анхада риуаят қылып шұнақ деген еді бұл аял мүшіріктер әбу бәкір сыдықтың ұзорға келіп дейіштікке сахибың тоғырлық яғни достың тоғырлық қандай қарышың ба деді u bugun baytil muqaddasga beribdi deydi dediyu o'zni dedi ota dedimu deganda keyin ular ha dedi deganda keyin abu bakr darhol laqadi sadaq ta deganla bo'lsa rost debdi u dedi man uni baytil muqaddasga undii yiroq bir gapni qilsa aqli ko'tarolmaydigan gapni qilsa man uni o'i tasdiqlayman yani. osmonning xabarlarini aytgan va deb xabarrni dedi vaka osmon bilan yerni orligi yiroqquu oqilonalik bilan gapni shuningdan boshlab abu bakrni siddiq deb atalgan bu hadisniki isnodi yaxshi isnodi degan nima desak isnodi dga msha hadisni rivoyat qilguchi orlihniki zanjirsamon kishilar hamd Bu hadiste mi hem Enes İbn Malik ve Ebu Hureyre'nin hadislerde mi kegen? Bunu İbn Esakir bayan kıygan. Ummu Hani mi bayan kıygan dedi. Bunu İmam Tebrani üzün kitabı da çıkarkan. Bu mu hadis kitaplarındaki biri Tebrani'nin kitapları. Hem de Sa'id ibn Mansur degen alim özün Sunen namlıq kitabında bu Sunen degen hem de asasen bu mu hadis kitapları. Şunaq deyilən. Bizə Əbu Maşər hədis boyan qıpbadı. Əbu Maşər Əbi Vəhb dedi. Əbu Vəhb bolsa Əbu Hüreyrinin azad qardəsi idi dedi məbləsi. Bu kişi dedik ki, Əbu Hüreyrədətəndə. Peyğəmbər (əleyhissalatu vesselam) İsraət gecəsi qayıtbəkəyə vaxtında Tuva deyilən yerdə idi dedi. Sonra dedik ki, Peyğəmbərimiz əc e, Cibril менің қауымым мені тәсті қыламайды мен ялған шықырды деді дегенде жебірел сені әбу бәкірі тәсті қылайды о деген сіздіқ деген деді бұны имам табұрани әуесәт намлық китабыда әбі хүрейрі арқылық чықаған баян қыған әдес деді бұл бір қыл ә, бұақты баян қылыған бір көз қарашылы яна хаким nazzal ibn sabra degan kishidan rivoyat qilinishicha mundoq degan ali roziyallohu anhuga biz degan edik ey mo'minlarning amiri abu bakr haqida bizga bir gapiib bergin desak ali roziyallohu anhu mundoq degan olloh uni siddiq deb osgan insondir jibrilning tili bilan siddiq deb atalgan

Haqiqatan Allah Abu Bekrni öz peyğəmbərinin dilində Sıddiq deyib adığan davamlıq məskəbində idi dedi. İmam Təbrani Həkim ibn Sa Sa'id Sa'dən səhih sənədlə ilə məndə bir sözlü bayaq kılan. Əli rəzillahu anhu-nun qəsəm qığanlığını anladım. Haqiqatan Allah Abu Bekrnin ismini Osmandan Sıddiq deyib düşürgən idi deyə qəsəm qığan idi elədi. иида әдесі деген пайg'амбар алейхисалам э ухут дагы тебреп кеткенда саабла ен чыккан убактыда shu vаqтыда деген сенің бір пайғамбар бир сыддық ба деген сыддык абу бакр болсо бр Əbu Bekr siddiq rəziyallahu nəniki ismi siddiq ismi həm də Allah tərəfindən bayaq qeyd edilən isim deməkdir. Həm Əbu Bekr niki anası boş kim olsaq, dadəsinin tağısının qızı. Yəni Əbu Quhafın tağısının qızı. Bu ayalın ismi Salma binti Səhr. Sakhir. Yəni Səhrin qızı Salma, Səhr boş Amrın oğlu, Amr boş Kəbbinin oğlu. Yəni bu bu ayşu qorayçı mətn tutşudur. bu ayolniki kuniyasi dedi hurmat nomi ummul xayr edi deydi ya'ni yaxshi ona ya yaxshilikni so'yadigan ona degan mazmunda bu so'zni imom zuhray rahmatulloh aliy degan buni ibn asakr o'ziniki tarixi damashq damshiq tarixi bir tarix kitobi bor shu kitobda buni bayon qilgan